Igongona-inĩ rĩa kũhumbwo nguo cia mũthikabu Maina wa OTC Rwai kaunti-inĩ ya Nairobi, mũtongoria wa DCP nĩ orotete President Ruto nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũrekereria arũmĩrĩri ake kũruma na kũnyararithia ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu Mlimani wasikupigie kelele waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. Uhuru Muigai Kenyatta ni kiongozi wetu, tafadhali. Lazima aheshimike. And we want to tell anybody and everybody that we are ready to defend President Uhuru Muigai Kenyatta with our sweat and blood. Na tunasema hata kama rais amestaafu ni Mkenya, ana haki zake za kikatiba katika katiba yetu na akona uhuru wa kuzungumza, na kwa hivyo hawezi kushikwa kama yeye ni mtu ambaye akistaafu hana sauti yoyote. Rigathi akiuga nĩ ihinda Uhuru aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake na arekwo ahuruke hatarĩ mũndũ ũramũkĩrĩra. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize tamu yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate. Igongona-inĩ o rĩrĩ Gachagua augĩte ndarĩ na thĩna o wothe na arũmĩrĩri a ndini ya Gĩkũrinũ, ĩndĩ thĩna wake nĩ akũrinũ arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo ũũru nĩguo kũmenereria Mũgĩkũyũ. Rigathi Gachagua has no problem na kanisa ya Wakorino. Mimi nawapenda Wakorino sana. This is our true church. What I have a problem with ni William Ruto kutumia kanisa yetu ya Wakorino kutuaibisha. That I have a problem. Ile ya kuchukua watu si Wakorino na kuweka hao kilemba akina Moses Kuria, I have a problem with that. Hiyo ni kuaibisha kanisa yetu ya Wakristo. Ciĩgiĩ ithurano cia wamũrani cia DCP iria irathiĩ na mbere mwena wa Olkarau, Gachagua eranĩire ũrĩa ũkahotana gĩturwa kĩa Olkarau nĩ ũrĩa ũgathurwo kũrirũkia bendera. Nimesema pale Olkarau, DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Olkarau. Gachagua nĩ okĩrĩire kũhũthĩrwo ũru kwa maabitha a borithi arĩa arauga matũmĩtwo nĩ thirikari kũnyarira aikia kura DCP mwena wa Olkarau. Hao askari leo wako Olkarau ati wanapanga vile watakuja kusabaratisha nominations ya DCP. Niseme pale, hao askari we know you by name. Watu ya Olkarau wanangoja nyinyi. Pahali tumefika, shaigaranisie kate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.